Алтынньы алтыс күнүгэр Иван Михайлович Яковлев аатынан Покровскай бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хапсаҕайга күрэхтэһии буолан ааста. Бу күрэхтэһии көҥүл тустууга Россия, Саха сирин спордун маастара, аан дойдутааҕы чемпионат призера, Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Даниил Иванов олохтообут бирииһигэр ыытылынна. Бу маннык хапсаҕай күрэҕи директорбыт Спиридон Спиридонович Шишигин бирииһигэр 2007 сыллаахтан саҕалаан тэриллибитэ. Ити сыл бастакы кылаас үөрэнээччитэ Даниил Иванов муҥутуур кыайыылаах аатын ылбыта. Дьэ ити курдук оскуола иһинээҕи күрэхтэртэн саҕаламмыта Даниил улахан спорка хардыыта. Ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ куорат оскуолаларыттан эдэр спортсменнар кэлэн кытыннылар. Күрэхтэһии олус тыҥааһыннаахтык ааста, түмүгэр муҥутуур кыайыылаахтарын ааттаннылар: улахан бөлөххө Родионов Владик 11 Б класс, орто бөлөххө Адамов Кирилл 8 Б класс, кыраларга Чириков Арсений 5 Б класс. Покровскай бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Күрэхтэһии түһүлгэтин тэрийиигэ көмөлөспүт Ил Түмэн Государственнай Мунньах народнай депутатыгар Александр Николаевич Ким-Кимэҥҥэ, иилээн-саҕалаан ыыппыт, тэрийбит күрэхтэһии главнай судьуйатыгар Саха сирин үтүөлээх тренеригэр Анатолий Анатольевич Петровка, көҥүл тустууга Россия спордун маастарыгар Петр Адамовка истиҥ махталбытын биллэрэбит. Сонуннарга анаан Родионова Нарыйаана, Соловьева Саяна, Винокурова Кира ахсыс кылаас үөрэнээччилэр суруналыыстара.